Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejojo ma hita karina. Jadi hea ma songon i adong di huta nami dang i. Jadi amanta on karejo di gudang, gudang makanan ringan, coklat, bonbon, ciki dohot segala macam. Jadi jala muse amanta on na tagian mamboan angka sipanganon na naeng kadaluarsa 2 bulan manang 3 bulan nai. Daripada bolong na rohana kan, utagu ma boana tu jabu, adong na mangallang. Jadi singkat cerita mate ma amanta on. Hira-hira parmate ni amanta i tingki i marumur 51 taon. Laho tu partuat ni amanta i, ipatupa keluarga ma songon martonggo raja bodari na i. Dung sidung acara martonggo raja, ba hera ma angka keluarga. Boasa ndang marmulakan angka jolma na rohana kan? Oh, ndang kaluar dope kopi dohot lampet. Ala ndang kaluar kopi dohot lampet, gabe sundat mulak angka tamu undangan. On ma kebiasaan ni halak Batak hamuna. Maklum ma hita isi. Jadi hujumpangi ma halak on. Aha na masa ningku kan, adong masalah ningku. I ma da lae, ndang huingot hami mambaen lampet. Mahua i, hape nga tarpaima-ima angka tamu undangan di lampet dohot angka kopi ningku kan. I ma da lae, molo hulompa hami ndang sanga be ate. Na rintik do hamu mangalompa lampet hamu sonari ningku kan. Jadi boha nama i solusina inna kan. Adong dope angka makanan ringan di jabu ningku kan. Adong, i ma pakaluar ningku. Angka aha na tinggal di jabu ningku kan. Ba ipakaluar halak on ma. Adong lae, Silver Queen. I ma pakaluar, lean hamu tu angka tamu undangan i ningku kan. Alai periksa hamu jo kadaluarsana, andigan do kadaluarsana ningku kan. Ba hucek hami ma, iboto hamu do, sadari on tanggal 25 Januari, sogot nai tanggal 26 Januari tanggal kadaluarsa. Tarhilala nanggo apala sadari nai boi allangon hamuna. Ba ujungna iboto hamu do, ba las i ma. Kopi dohot Silver Queen ipatupa keluarga tu angka tamu undangan, ndang lampet be. Ndang lampet be hamuna. On dope hea do kejadian martonggo raja, ipakaluar kopi dohot Silver Queen. Huroha na godang stok ni amanta on. Alai parsialna tu tamu undangan dang i, boha ningon. Ndang boi be mambungkus, molo ibungkus sogot nai nga kadaluarsa, ndang boi be allangon be. Jadi ingkon makan di tempat, ndang boi boanon mulak. Marisuang do, molo boanon mulak sogot nai ndang boi be allangon be, nga kadaluarsa. Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejojo ma hita karina. Salam Perbella.